pemberiannya jangan terlalu banyak. Meskipun ulat honggong juga dapat bermanfaat untuk membuat murai batu menjadi rajin untuk berkicau. Sebelum kita melihat beragam manfaat dari ulat honggong untuk burung murai batu, mari kita ketahui apa saja tentang efek sampingnya terlebih dahulu. Sebagian besar pecinta murai batu karena keindahan bulu yang dimiliki oleh burung tersebut. Dan jika terlalu sering diberikan pada murai batu, ulat honggong bisa berakibat pada rusaknya penampilan bulu murai batu. Dan bahkan bisa menyebabkan kerontokan. Selain itu, efek samping dari pemberian ulat honggong pada burung murai batu ini bisa menyebabkan tensi murai batu cepat naik, sehingga murai batu menjadi cepat emosi. Selain ada efek samping, ulat honggong juga memiliki manfaat untuk murai batu, seperti dapat membantu meningkatkan birahi lebih cepat atau cepat naik, sehingga bagus diberikan pada murai batu yang kurang birahi dan menjadi tinggi dengan cepat. Ulat honggong juga baik diberikan pada murai batu yang ikut lomba, karena seperti yang telah kita sebutkan di atas, efek dari ulat honggong untuk murai batu dapat meningkatkan tensi sehingga sifat fighternya akan muncul, sehingga terlihat lebih galak dan berenergi. Sahabat Kicaumania, saran dari kami jangan diberikan ulat honggong setiap hari pada murai batu, tapi cukup 1-2 kali dalam seminggu saja. Untuk murai batu yang akan lomba, diberikan beberapa ulat honggong 1 jam sebelum lomba. Bagus diberikan ketika musim hujan karena dapat menghangatkan tubuhnya. Oke teman-teman, demikianlah efek samping dan manfaat ulat honggong untuk murai batu dan cara pemberiannya yang tepat. Dan kami sangat ingin tahu pendapat kalian. Tulis saja di kolom komentar. Apabila kalian menyukai video ini, jangan lupa like. Jika kalian merasa video ini sangat bermanfaat, jangan lupa share kepada teman-teman yang lain agar teman-teman yang lain mengetahui dari manfaat ulat honggong. Dan jangan lupa dukungannya. Sekian dari kami, terima kasih. Saya Kiova Bit Farm, salam satu hobi, salam sukses untuk kita semua, salam Kicaumania.